Mbokku téléspectateur RDV Mbour, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu ni ngeen tàmmu ànd ak RDV Mbour. Xam ngeen ni nag seen waxtaan bi ngeen daan amal ci rajo bi, ñu koy woy Yoonu Dundu gi, dimanche bu nekk, indi nañ ko léegi nag ci bi nga xamee ni am nañu télévision léegi fii Mbour. Tey dinañu dalal sunu mbokk Pasteur Jokkel, fas yéene waxtaane loo xam ni nag mooy xew bu mag goo xam ni mu ngi moom la ñu dëgmal si nii, muy xew googu di chrétien yi, taalibe Yesu Christ di woowee Magalu Jéggi ba, ñu gën ko xam ci feetu Pâques. Moom la ñu jubal. Donc ci loolu la ñuy waxtaan tey, bëgg cee dalal Pasteur Jokkel, mu wax ak ñun ci li jëm ci Pâques bi. Pasteur Jokkel, laaj bu njëkk bu ñu lay laaj mooy: lan mooy cosaanu feetu Pâques? Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, yéen yi nga xamante ne jël ngeen seen waxtu ngir ñëw seetaan émission bi nga xamante ne moom lañ tuddee Yoonu Dund ji. Waaw, suma mbokk Ismaïla Jérémy, man am naa si mbégte ci laaj boobu. Waaw, Pâques, boo ko déggee, dafa am cosaan. Cosaanu Pâques mu ngi sosoo ci Misira. Foofu nag, boo gisee mu sosoo foofu, su ki nga xamante moom mooy yonente Ibrahima, doomam yi nga xamante ne moom mooy Yankuba, amoon na doom boo xamante ne dafa tudd Yusufa. Yusufa nag, bu mu demee Misira, jàpp ko foofu njaam, Yàlla def nag ay kéemtaan ba moom si boppam ñu am mu am li nga xamante ne moom mooy liberté, ñu bàyyi ko. Maanaam ba dafa nekkati woon sax ki topp ci buur ba, maanaam comme premier ministre. Moom nag, bu mu demee nag ba am ndamu tànk boobu, amoon na li nga xamante ni moom lañ ko defaloon, beraloon Firawon si jamono boobu, parce que Firawon dafa mel ni buur dañ ko doon léegi. Firawon boobu nag, si jamono boobu moo ko mayoon benn quartier bu ñu tudd Gosen. Gosen boobu nag, Yusufa bu mu fa dëkkee ak Yankoba, woo waa Yankoba ak doomam yi yëpp, ñoom ñu ñëw dëkk foofu. Fa lañ sosoo nekk nag Israël bi ngay dégg. Parce que ci ginnaaw loolu nag la Firawon bi fa nekkoon ci jamono bi nga xamante ne Yankoba dee na, Yusufa dee na, Firawon boobu daf leen jàppoon jaam. Bi ñu leen jàppee njaam nag ba 400 at, foofu la Yàlla bi leen diggoon ne dinaa leen indi ku leen wàllu si, la jëlee ki nga xamante ne moom mooy Moussa. Moussa, bu mu ñëwee fekk mu am 80 at. Bu mu ñëwee, dafa ñëw nag mel ni moom dafa ngembu, te Yàllaa ko ngemboon, mu won Firawun ne ca Yàlla la jógee. Te fekk na ñoom Firawun ak xeetam yëpp dañ doon dund loo xamante ne neexul Yàlla, di jaamu ay rab, di jaamu ay li nga xamante ne moom mooy lu dul Yàlla, géej geeg lépp li nga xam li nga mën a xalaat ci li ñuy jaamu, ci lu bëri ci ñi nga xamante ne gëmuñu Yàlla di jaamu. Foofu nag mu taxawul leen, xamal leen ne Yàlla kese la ñu war a jaamu, ki sàkk asamaan ak suuf. Foofa nag amoon nag, mun naa wax ne amoon na bëre, te Yàlla may na ndam ki nga xam ne moom mooy Moussa, ci ginnaaw bu mu defee 10 kéemtaan yoo xamante ne dafa wone xel ne kii ca Yàlla la jóge. Bés bi nga xamante ne moom la ñu waroon a génn, bés bi nga xamante ne moom la ñu waroon a génn dëkk ba, Yàlla def na fa kéemtaan bu rëy boo xamante ne da ko jaarale ci Moussa, mu ñëw wax Firawun ne: "Tey, tey, tey, xeet bile di nga ko bàyyi nag mu dem, tax Yàlla moo may yónni." Boobu nag fekk na Firawun dafa bañoon. Yàlla ne Moussa: "Da ngay dal di jël nag famille bu nekk, maanaam famille bu nekk dafa war a am benn mala bu muy rendi. Bu nekkee ni famille ba dafa tuuti, na jël na bokkoo ak keneen, beneen famille bu tuuti, ñoom ñu bokk mala bi." Mais da doon ngoon. Bu ko defee nag, boo leen rendiwee xar boobu ba pare, da ngeen war a jël deret ba, ngeen def ko ci ëtt bi. Bu ko defee, malaaka yi bi nga xamante ne moom lay yónni man Yàlla, bu ñëwee, malaaka boobu fu mu gis deret boobu nga xamante ne moom lañ saraxe, du fa dugg. Waaye nag kër bu mu gisul deret, dafa dugg, te bu fa duggee dina rey taaw ba. Loolu moo ko indi. Foofu la li nga xamante ne moom la mooy Pâques, moom fa la sosoo. Yàlla nag, bi mu ko waxee Moussa, Moussa wax ko xeet ba, xeet ba it defee noonu. Bi malaaka bi ñëwee dugg na, saa yu gisoon deret bi si. Si ëtt waa xeetu Yanqooba ya, xeetu Moussa ba daawul doon dugg ci biir, du rey kenn. Mais bu gisee nag boo xamante ne amul deret, da doon dugg rey taaw ba taaw yi nga xamante ne moom mooy taaw Firawon bi sax deewoon na ci bés boobu. Bés boobu la leen Yàlla wax ne nag génn leen, boo leen di lekk sax da ngeen taxaw, parce que moom si boppam dafa bëggoon bu ñu paree lekk bi rek ñu dal di génn. Fu ñu génnee nag, fa lañ di demee. Bu ñu demee ba ci géej ga, boo déggee géej gu xonq ba, loolu moo ko indi. Ba ñëwee ba ci géej ga, fa la Yàlla defee beneen kéemtaan. Yàlla Moussa jël bant ba teg ko ci géej ga, géej gi xaajale ko ñaar, ñoom ñëpp ñu jaar ak seen jur ak seeni fa doom ak seen jabar ak seen lépp ak seeni alal. Loolu lay foofu la Yàlla sosee Pâques. Pâques moom mooy jéggi ba. Pâques moom mooy jour, maanaam genn njaam dugg nag ci li nga xamante moom mooy nguuru Yàlla ak ci la Yàlla woowee. Loolu moo tax nag bi li jëlee ci bés boobu ba léegi, Yàlla dafa waxoon ne na leen di fàttaliku bés bi ma leen génnee ci dëkk Firawun. Firawun nag am na lu muy misaal, moom mooy saytaane. Génnee nag ci Misira, indi leen fii nga xamante ne moom mooy Israël tey. Israël bi ñi ngeen xam fu mu nekk ni Kanaan, foofu Yàlla moo leen fa indi. Foofu nag daf leen diggoon meew, lem ak lu neex, te gis nañ ne Yàlla def na lu mu waxoon. Israël moo gën a tuuti tey, mais Yàlla barke na ko, te it mu ngi leen di jàppale. Pasteur Jokkel, lan la màggal googu di firndeel? Lan mooy sensam? Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, Ismaïla Jérémy, mun naa wax ne lu muy firndeel moom mooy ne génnee ci njaam dugg ci li nga xamante ne moom la tubaab di wax liberté. Dañ leen génnee woon ci njaam, yóbbul leen ñu moom seen bopp. Seen moom bopp boobu nag moom la Pâques di firndeel, mais teg aussi ne sarax si nga xamante ne moom la ñuy sarax, muy mala boobu ñu fi ñu rendi. Mala boobu dafa doon firndeel ne ñoom amoon nañ bàkkaar, waaye comme mala bi amul bàkkaar yi, da doon muur seeni bàkkaar. Sarax la woon pour seeni tooñ, ndax ñoom ñu muñ leen baal seeni bàkkaar, ndax Yàlla ci boppam mun leen a may ñu bokk ak moom, am ak moom kóllëre. Donc mun naa wax ne Pâques dafa indiwaatoon kóllëre nit, diggante nit ki ak Yàlla. Pasteur, léegi lan mooy li nga xam ne moo nekk diggante Pâques ak Yeesu Christ? Maanaam ban rapport moo am diggante Pâques ak Yeesu? Waaw, kóllëre bi am diggante Pâques ak Yeesu tey, bu ñuy def Pâques tey, Pâques Yeesu la ñuy def. Lan mooy Pâques Yeesu? Maanaam Pâques bi nga xamante ne moom moo sosoo ci Misira, da doon misaal ñëw Almasi bi. Almasi bi, lu mu tekki moom mooy ki nga xamante ne moom mooy musalkat bi, ki nga xamante ne mosta am bàkkaar. Xam nga ne boo ko seetluwee bu baax, mala bi ñu doon rendi ci cosaan ba fale fu mu sosoo, mala boobu warul woon a nekk mala bu am gaañu gaañu, mala boo xamante ne def bët bi dafa bon wala dafa damm, tànk bi dafa damm, warul woon a am benn mandarga bu bon. Loolu wone nag ne itam Yeesu bu mu ñëwee, Yàlla dafa firi foofu ne moom mooy ki nga mooy suñu Pâques, parce que bu mu ñëwee amul bàkkaar. Téere yépp wane nañ ne Yeesu amul bàkkaar. Bi Yeesu ñëwee nag, si bés bi nga xamante ne moom lañ doon feete Pâques, moom la tànn ngir si boppam mu dee ci croix ba, ci bant ba. Deewu Yeesu boobu nag moom mottali Pâques bu dëggantaan njaay bi, parce que Pâques bu dëggantaan njaay bi Pâques baatin la, Pâques boo xamante ne Yàlla ci boppam da ko waajoon te yàgg ko waaj ci bu njalbeen ba, te waxoon na ko sax bu mu soosee àdduna ba pare bi ci ginnaaw maam Adama ba mu bàkkaaree ci biir ajana. Waxoon na ko ne man kat xam naa leen, dinaa yow ku jigéen ki, di wax Awa ne di nga am doom bu góor. Doom bu góor boobu nag bu ñëwee ci àdduna, dina dëggaat boppu saytaane, te itam saytaane dina ko màtt ci testan. Loolu nag, loolu fereeku na nag. Ci paaku Yeesu Krista, parce que Yeesu Krista, ba mu ñëwee, deewam ci bant ba moo ñu génnee ci njaamum bàkkaar. Njaamum bàkkaar ñi, Biibal bi dafa wane ñépp bàkkaar nañ ba ñàkkoon nguuru Yàlla. Bàkkaar boobu nag moo ñu ñàkkaloon nguuru Yàlla. Boo bi ñu ñàkkee nguuru Yàlla, ñu ngi woon ci nguuru saytaane, mais dañ ñoo fa jàppoon njaam, di fen, di saaga, di def loo xamante ne moom la saytaane bëgg. Mais Yeesu Krista, ba mu ñëwee, moom mi nga xam ne masta bàkkaar, daf ñëw wàllu si. Ci wàllu si boobu nag, bàkkaar dafa am pay. Bàkkaar, payum bàkkaar moom mooy dee. Comme ni ma leen ko waxee woon rek ci cosaanu bii nga xamante ne da doon misaal baatin bii may wax, mu nga xam ne mala bi nga xamante ne moom lañ doon rendi, moom lañ rendi woon ci jamono Muusa. Kii nag nekkul mala, nit njaay la ngir mun a génnee nit ñi ci bàkkaar, ci li nga xamante ne moom mooy njaamum bàkkaar. Yàlla nag dafa nag Yeesu Krista, bu mu ñëwee, comme bàkkaarul, mu ne nag: "Man nangu naa doon seeni paak, nangu naa doon seen sarax, nangu naa dee ci bant bi ngir ku gëm ci man, njaamu bàkkaar bi ne si sa xol mun a deñ, nga mun a bokk ci, nga jóge ci nguuru saytaane, dugg ci nguuru Yàlla, te sa tuur dinañ ko bind ci kaw asamaan." Bu alaxira, yow si bo sa bopp da ngay dal di dugg ay jana ci gratis. Loolu la moom mooy li nga xamante ne Pâques, rapport bi Pâques am ak Yeesu. Yeesu Krista mooy tey suñu Pâques, moom moo tëj Pâques, moom moo nekkati Pâques ba faw. Te ku ko gëm da ngay dal di am Pâques, da ngay dal di am jóge ci njaamu saytaane, dugg si nguuru Yàlla. Loolu nag mooy suñu, mun naa wax ne mooy suñu alal ci baati. Léegi naka la ñu war di màggale xew jéggi boobu? Ci yan anam lañ ko war di màggal? Lan mooy, naka la ñu war a màggalee feetu Pâques bi? Fête bi nga xamante ne moom mooy feetu jéggi bi, comme ni nga ko waxee, feetu Pâques bi, dañ ko war a màggale ak suñu xol ak suñu xalaat ak suñu ruur, lépp jëm ci Yàlla, jëm ci li ñu Yàlla defal, jëm ci Yeesu Krista bi nangul Yàlla ñëw pour tekki ñu ci njaamu saytaan, dugul ñu ci njaamu ci nguuru Yàlla. Loolu moo tax yow may wax ne loolu, ku ne ku ko xam rek war ngaa bég, ndaxte lu neex la, lu war la ngir ñu mun koo def, feetu ko, ndax daf ñuy fàttali li Yàlla def ngir nit ki jóge ci nguuru saytaane, dugg si nguuru Yàlla, li Yàlla def ngir nit ki du dem safara. Léegi pasteur, ñun dinañu faral di gis ci bu feet yooyu jotee, chrétiens yi ñoom dañuy def lu rëy, dañuy def ay dépenses yu bëri, ñii dañuy naan sax, ñii di def lu ni. Lan mooy sa xalaat ci loolu noonu? Dama la bëgg a wax lenn nag tey. Yàlla may nañu bunt bi nga xamante ne occasion bi, comme nañ koy waxee ci tubaab, bunt bi nga xamante ne mun nañu waxtaan ci loolu. Téere bi nga xamante ne moom mooy Biibal, di wax bu di téere Yàlla, xam nga ne dafa tere ku màndi. Buñ ko waxee fii ci plateau yi, ñu bëri duñ ko gëm xanaa, mais ku màndi, Yàlla da ko tere ci Biibal, ku màndi. Ñun chrétien évangélique yi de, duñu doo gis kenn ci ñi nga xamante ne jàpp na si diineem di naan ba màndi wala mooy dugg ci lu yoonam nekkul. Bu ñu waxee nag ci li nga xamante ne moom mooy lekk bi boobu itam, dañ leen di xamloo ne nit ki da ngay def li nga xamante ne moom la sa doole tollool. Pâques, waaw, moom mooy tey mun naa wax ne fête bu gën a rëy pour chrétiens yi, pour àdduna si sax, pour ñi ko xam. Wante Pâques nekkul ak alal lañ ko war a fête, nekkul ak am-am lañ ko war a fête, mais Pâques dafa war a doon ci xol nga ko war a fête, fàttaliku li Yàlla defal, li la Yàlla defal, fàttaliku ñëw deewu Yeesu Krista bi, fàttaliku jëf bi la Yàlla defal ngir yow nga mun a génn, ma waxaat ko, ci nguuru saytaane, dugg ci nguuru Yàlla. Bi Yeesu Krista ñëwee, dafa ne nguuru Yàlla ñëw na ci àdduna, maanaam ku gëm ci Yeesu, yow bokk nga ci nguuru Yàlla, maanaam boo jógee fii directement ca Yàlla nga jëm, ajana nga jëm, nguuru Yàlla li Yàlla moom la. Waaw, mais nga lekk nag ba mu ëpp, naan ba mandi, di dox ci mbedd bi, loolu téere bi da ko tere. Naan baaxul. Ye Borom bi dafa wax ne na ngeen di mandi ak leer, ak suma leer ak xel mu sell mi, mais bu leen mandi ak li nga xamante ne mooy sàngara. Loolu téere bi wax na ko. Ah, moo tax bañ na ko sax ba ne dem ba ne ñi nga xamante ne mooy ñooy mandikat yi, ah, buñ dee duñ dugg àjjana. Kon loolu bu demee ba nekk si téere bi, ah, toujours ku dem mandi fi, ñu ne chrétien yi la, chrétien yi la. Am na chrétien yi dul naan, ñun ci lañ bokk. Fii ci Sénégal, bu feetu Pâques jotee, nit ñi defar ay ngalax di naan, di may seen dëkkandoo yeeg seen yooyu noonu. Ñu bëggoon a xam lan mooy li dugg, ban rapport moo am diggante ngalax bi ak Pâques bi. Lan moo waral nit ñi di def ngalax? Defuñu leneen, ñuy def ngalax, lan moo ko waral? Ko seetluwee bu baax, Pâques, comme ni ma la ko waxee woon, bi Yàlla defee wone Moussa nu mu ko war a defee, togg la woon, lekk la woon, mun naa wax ci tubaab comme repas la woon. Kon ñu bëri bu ñu doon def Pâques, bu ñuy def Pâques, dañ doon def añ, dañ doon def lekk pour nit ñi lekk. Mais ñun bu ñu ñëwee fii, ñu bëri dañ, ñeneen ñi dañu doon def yàpp. Mais bi Yeesu Christa ñëwee ci àdduna, fu mu nekk ni defar ñu mala, xeyaatuñu mala pour mun a def Pâques, parce que Yeesu mooy suñu Pâques, comme ni ma la ko waxee léegi. Yeesu Christa nag, bu mu nekkee suñu Pâques, kon ñun duñu dem fële di wut nit wala kii, parce que Yeesu nee na lépp mot na. Comme mot na nag, te ñun war nañ lekk, ni ko contextualiser, comme li tubaab di wax, maanaam fii ci Sénégal, li mun a dem moom mooy ñu def loo xamante ne ñëpp dinañ ko bëgg. Tey boo demee de di wut leneen loo xamante ne nekkul lu ñeneen ñi bo bëgg, mun na tax doo feetu ak ñoom ni gën. Moo tax nag fii ci Sénégal, ci kóllëre bi ñu am diggante jullit yi ak chrétiens yi, Yàlla def na nag si suñu xalaat ak ñu bëri ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos loolu, mooy suñu mbokk catholique yi. Foofa nag ma mun a wax ne loolu fii rek la am, Sénégal bii rek la am, ngir mun a dëgëral kóllëre bi ñu am ak suñu dëkkandoo yi, kóllëre bi ñu am ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit yi qui sont en majorité, ak li nga xamante ne moom mooy aussi ñun ñu won leen ne ah, ñun kat ñu ngi feetu dara, ñu ngi feetu dara, ñu ngi feetu feet bu gën a rëy ci suñu feet yi, feet li Yàlla def lu gën a rëy, li Yàlla def ci lu gën a rëy ci àdduna lii la. Loolu nag dañuy may aussi buntu ngir ñu xamal leen ko, bu ñu leen di jox li nga xamante ne moom mooy ngalax. Pasteur, ci njëlbeenu waxtaan yi, wax nga ñu ne, wax nga ñu Pâques fu mu soso, maanaam daan nañ ko feete boobu Yeesu ñëwagul. Léegi ñu bëggoon a xam ndax Yeesu bu mu ñëwee, moom mi ngi doon feete Pâques wala naka la demee woon? Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la. Yeesu Christa bu mu ñëwee ci biir àdduna, xam nga ne 30 at la def door a commencé liggéeyam, def 3 at door a dee, dekki dem ci asamaan. Léegi mun naa la wax ne bi nga xamante ne moom la at yi mu am ba 30 at yooyu yëpp, mun naa ne da doon def Pâques. Même 3 at yi ci tegu def na Pâques. Pâques boobu nag, Pâques juif bi la doon def, Pâques yawut yi la doon def, da doon misaal ak ñoom di fàttali ne dina am Almasi bi ñëw, parce que waxtu moo jotul woon. Mais bi Yeesu Christa ñëwee nag, ah, bi nga xamante ne dem na ba dee ca bant ba, Pâques amatul sansam ci ngir ñu koy defee comme nañ ko daan defee, ndax Yeesu moo nekkati suñu Pâques. Yeesu moom moo nekk ki nga xam ne masta am benn bakkaar, te ginnaaw bu mu deewee dafa fay suñu bakkaar. Te bu mu deewee ba pare nag, bu fayee suñu bakkaar ba pare, amoon na kattan ak doole bi mu àndal, comme bakkaar amul ci moom sañ-sañ. Yeesu dafa dekki. Pâques nekkul kese de dafa dee de pour fay suñu bakkaar, mais dafa teg, daf cee teg dekkiwaat. Moo tax ñuy wax ne dee na, dekki na, yéeg na ci kaw asamaan. Pâques dafa neex de, Pâques dafa neex trop. Moo tax ma ne la Yeesu Christa si boppam da ko doon def ba bi mu nga xamante ne moom la commencé liggéey bi, bi mu jeexalee liggéey bi, mu bàyyi ñu ak ñun nag ñu koy bànneexoo. Pasteur Jokel, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Léegi dañ lay bàyyi rek nga daal di tëj waxtaan wi. Waa mbokk yi, ak mbégte laa koy defee itam, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Pâques bu neex, di leen ñaanal rek Yàlla barke leen te may leen wër ngeen wërle, di ñaan jàmm ci Sénégal. Li ma leen mën a wax moom mooy lenn. Pâques, li nga xamante ni moom la firi, wax nañ leen ko. Mais li ci gën a am solo moom mooy ngeen xam ne ñun, nit koo xamante ne juddu na ci àdduna, kooku mu ngi ci njaamum bàkkaar. Te Yàlla, ci màggaayam ak ci baaxaayam, wane nañu ne moom ba léegi daal bëgg nañu ci nguuram. Te nguuru Yàlla, ki ka fi indi moom mooy Yeesu, moom masta bàkkaar, moo tax moom ñu génnee ci bàkkaar. Te Pâques firi nañu ko, ndaxte moom mooy sarax si nga xam ne moo tëj sarax si yépp. Hébreu wax na ko, nee na bi Yeesu ñëwee, sarax si yu njëkk yi nga xamante ne moom lañ doon def ci mala yi, loolu Yàlla ci boppam nee na buggatuma ko, ndaxte ku ëpp mala kooku dangu naa dee. Mais dafa xamoon ni tam ne comme amul bàkkaar, dina dekki, moo tax mu bàyyi mu fayal ñu suñu bàkkaar. Tey nag yaa ngi nii di ma seetaan, yow mi nga xamante ne yaa ngi may seetaan te nekk ci njaamu bàkkaar ba léegi, Yàlla mu ngi lay oo. Yow lay waxal, Yàlla mu ngi lay oo. Nangul Yeesu Krista, mu génnee la, mu doon sa Pâques, génnee la si njaamu bàkkaar, dugal la ci nguuru Yàlla. Loolu moo ko fi indi de. Moom mooy Almasi bi, moo tekki ne moom mooy musalkat bi. Moom nag moom moo dee dekki. Xam nga ne yow bàkkaar nga te di nga mos a dee, mais li nga gën a soxla moom mooy boo deewee nga dekki. Boo dekkiwee nga mun a dem asamaan. Xam nga ne Yeesu moom mooy dellu si. Kon boog man dama bëgg rek di leen di tàggu ak kaddu yu neex yi: Yeesu dee na, Yeesu dekki na, alléluia! Ñëw leen ci moom, yéen di ngeen am dund bu dul jeex, te di ngeen am nguuru Yàlla, di ngeen am seen mbaalum bàkkaar. Ci loolu laa leen di tàggoo, di leen nuyu ba beneen yoon. Yàlla barke leen, amen. O fogole na fuuda RDV Mbour, in way simna nuun to njego ɗaay ndax mbaago ndef fa nuun meke no waxtaan le. Nu anda koye waxtaan le nu njegoog na dimanche fu refna, waxtaan ɗatale no ñoowole i ngarat fa ten koy na télévision le, ndax itam ta waago moƴo jof mbamir in fop, i mbaago moƴo mbelakinox ten. Xan i ndalin xaye koy o pog in Pasteur Diokel Seck no ke andoona yee koy te refu o feet Pâques leke i jasnoortina. I naro lay teen, naro lay xaro ta refu, fo lay teen no mayu ka andoona yee xana moƴo tax wiin we and ke kene refna, fo a ɓaat o kiin o kiin doole. I o fogole, o ɗayo maak o te refu na mi itam, mi waago simna a nuun, xeɗana a nuun jam, ngir waago garidaxin meke no plateau ne no RDV, ngir waago waxtaan fa nuun ka jofna na Pâques. Xanu nanoog in i leya no radio le, ndaa ndiiki nuun ɗeetata in na télé le. Xaƴa jega we nanoog na ye Pasteur Diokel, ndiiki xaƴa xana mbaago layat, a ndoon teen a ngid, a mbaago lay xeke refu a Pasteur Diokel. O ɗayo maak o te refu na in, ndaa ke i moƴna mbugo andnoor te refu o yaal in Yesu Christa, yaam ten dong jegu fak le te waagu fop. O ɗayo maak o te refu na in itam pour nu mbaago andin, to itam ngeɗana a nuun jam, ndax itam o émission ke i mbika meke fop a waago jiriñ a nuun, a jiriñ xa laaw nuun, to a jiriñ itam o ke refna o wod fo ɓaal nuun no gon no yaal in Yesu Christa. Pasteur Diokel, ci i ndalnonga xan i ndok kam waxtaan le. Lamit ne i bugongo eto lamit te refu ye xaro refu cosaan Pâques, fête Pâques, mamuta sosoot? Iyo Yeremi, o lamto lene daal a jega solo, yaam ku ga'oona rek ka jeg cosaan, ka jeg meta sosootna. E Pâques koy ka ref ka andoona yee o ɗeetangaan na paax, cosaanum oxa xotitna na Misira, mene xoyel Misira, wiin we leyan na tuɓaaɓ xaye Égypte. Misira koy, ke taxna Pâques a cosaanot maaga, te refu ye o tuleer oxe ne'eena Abraham, Roog ka reg un xeet fa mayu na andoona yee te taxel o jeg mayu no diine ke o yaqicwana a Abraham, yaam Abraham ka reɗ'u oxa andoona yee a jeg'a o ɓiy ola ne'eena Isaaxa, manam Isaac. E Isaac koy ka reɗ'u oxa itam a jeg'ina siid. Siid wene koy a ne'el Yakob fa xeeke fa Yakob fa Esawu. Ndiiki Yakob koy a jeg'u xa ɓiy xarɓaxay fo xa ɓiy xa ɗaq. Kam xa ɓiy axeene te jeg'u teen oxe ne'eena Yosef. Yosef ten leŋ we a nqoya Yusufa. Yosef koy, ye ta retna bo maag we ten a njikwin, te ɓisel in saax la Misira, a ref maaga o paɗ. Ndaa ne Roog a fi'ta, comme ka reɗ'u xa gore'na na Roog, te dal o ref oxa andoona yee ciñ ye ta fi'eena maaga o paɗ bo a jikwen maaga nen o paɗ, bo a lalit maaga o ngim Roog daal fo ciiƭ ke Roog a ci'una, a ret'ata bo o maad oxa re'na Misira a ref Firawon fa, a dalan o xotin, a fi'in a kuminin daal o ƴang, a andnoorin ee wo koy wo refu tookes. Xaga koy, yaa ta retna bo na jamano nqeex maak a ref kam saax le widna Misira, o xaaga koy ten sut'u den teen. So o maaga koy Yankoba fa xoxodum a wa a xa ɓeem a mbaɗiidu ñaamel no saax la Misira, te andinoor koy fo o ndeɓ onqe den ne'eena Yosef. Maaga Yosef a xoytu a den, ten Yankoba, ten Yakob fo ɓasil ne ten fop, a ɓisiid a den no saax la Misira. Na jamano faaga koy a fel'a na den, yaam o maad oxa sax a ɗegan a den o mbiñ onqa ne'eena Gosen. Gosen koy maaga koy o xeet ne Yankoba fo Yusufa a ngen'atuyo, a nde'atuyo maaga koy, a soɓ Yusufa a refa koy o ciño maad oxe. Ndaa ye ta retna bo Yankoba a xon koy, Yusufa a xon, wiin we yoqatin na maaga a nde'ata wa andoona yee a moƴoogatu o may. Ndaa koy comme o maad oxa ka suptoox'u, a ref itam o Firawon fa lakas, a ndala ndama den mbaɗ, a ndama den mbaɗ bo ka fadna xa qiid 600, xa muum axa andoona yee ga da mbaɗooxogu den. O retanga saax la xay Égypte, ka jaleena maaga fop no ke na nqoyel a pyramide, wene njal'un fo xa ɓay den, a nqaweel ku refna da mbi'el o ten. Ndaa koy comme ga ngim'u a Roog den, mbaɗooxoogee Roog ke andoona yee te Firawon a mbaɗooxoogu. Roog ka reg'u dene xan moso gar ƴufgiida nuun. Maaga koy na jamano fa andoona yee te Roog a jilka o njaƴ o ngoor onqa ne'eena Moussa. Moussa koy a ne'el Moïse, a reɗ'a oxa andoona yee Roog a jilaan ye ta jegna xa qiid 606. Ye ta gariidna koy ngir a sut saax le, Roog ka lay'u ne xan yoon fa wo. Reti koy o retanga kam saax la Misira, xan yoon fa wo koy a naltang koy xa andiloox. Mene koy xa andiloox axe ta lalitka maaga xan a ref xa andiloox xarɓaxay. Ndax xarɓaxay a ndeer ole ko mat ka reɗ'u oxa ɗom'ina, yaam Misira o maad oxa ka fañoogu o xaƴ xeet ne, yaam xeet nene andoona yee den ndam'e mbaɗ te a nqemanoogu calel ke nde'na kam saax le fop. Ndaa bes fe Roog a jil'ina ngir a sut a den, bes naaga waaga ten o weec, bes naaga a ɓisiidu Pâques. Bes naaga koy Roog ka lay'u den ee fat o kiin o kiin a xot o njuk, ta ref o mbaal mbaat ta ref fambe, fat nu nqirsin na kid a caqu. Nu nqirsangaan bo ƴut koy o fo'oy le, fat nu mbi'in na took ake na took ke nuun, yaam kat kam o yeng oleeke andoona yee ten wata a nuun, te refu a batale andoona yee Pâques ka ref ka andoona yee a bateau ka watiid'u a den na bes feene. Ye bes feeke refu a bes alen watinka a nuun, xana jeg malaka ne garidna kam o yeng ole. A garidanga mu ta ga'na o fo'oy a taɓnel, rokkee kamane kam mbind naaga. Ndaa mu andoona yee mbind naaga jeg'ee o fo'oy len mbaal nene mbala ne suq fambe lene, xana rok maaga to xana war maaga taaw ka. Na bes faaga taaw mayu a nqon'a, bo taaw fe sax no maad oxe Misira. Ndaa we andoona yee a njeg'ayo o njuk onqeene to a mbarin to a mbi a cu'ax ale, a ñaam bo a ngiñ, so a ndalo ndef we andoona yee den nde'u xeet ne Gosen, Roog a suta den na bes faaga, a laya den ee sutooxyo kam o yeng ole. Da ndalo sutoox. Ye da sutooxna koy, Roog a fexey bo den fa qoox den da sutu bo a ndeto no maag o yeeq ola. Maaga da nqaajitka o maag o yeeq. Moïse a xaajitka o maag o yeeq ole, a xaajin a ret kam a koɓ a ɓor ale ngir da ndet me Roog a tox'ina a den, a ndeta mbaɗookin. Jol na kaaga waagaam o lay ee. Kene andoona yee te refu Pâques, mene ta sosootu no saax la Misira, so a ref bes fa andoona yee bes na weeckatandenayo, bes a bateero reɗ'u. Roog a watiida den, a fadin ke ta andoona yee te ta ƴufgiidka tika a den, a ƴufgiida a den, a fi'aan no saax la Misira ta refit'u maaga sosu. Jokel lamit ɗikandeer te refu yee xaro Pâques a tektu, xa fofu? I Pâques ke ta tekitna a waaga layel sax a maya, ndaa ke moƴna jeg to o njiriñ te refu yee a bat a bato, parce que oxa andoona yee ko dam'el mbaɗ o watiidel o wuqtel, bes fe andoona yee te o xaƴe refatiro o paɗ, kaaga Pâques a tektu. Pâques ka tekit ƴufig ne Roog a ƴufgiid ina xeet fe andoona yee te reɗ'u xeet ne Israel nde'ina yo no mbaɗ bo xa 600. Ndaa o retanga ba ta xooɗ ye Yesu Christa a garidna, Pâques a tekit e in weeke ndefna yo xaye we ngimna na Yesu, Roog a watiida in, a watiida in, a rabdana in pakaad in na pexey Pâques ne Yesu fa nqon fe Yesu Christa fo a qontax ale ten, i ngotte no mbaɗ ne saytaane, ndok no maat ne Roog. Kene Pâques a tektu. Pâques ka tekit o watel, o ƴufgel oxa andoona yee ko watnel no mbaɗ, ɓisiidel na liberté. Koy xaro refu ngiɓoor ne jegna ndeer Pâques fa Yesu? Xaro refu a ndeer den, xa da ndawru? No xay bes fe xay Pâques fe na lemel xay, Yesu taxun, yaam Yesu ka fi ka andoona yee a xup ake Moussa fe refna Moïse a fi'na. Moussa ka fi'u paakum, paakum a misaloogu ka ɗas'ina ka refna kunpa, so koy te reɗ'u dong a bateer diggante o kiin oxa dam'una mbaɗ bo ten ta watel, bo o xaaga damatiran mbaɗ. Ndaa Pâques ne Yesu Christa, Yesu Christa ka gar a cooɗ to ñis ole ten no bes Pâques. Pâques ne Moïse ka misaloogu a karale Yesu Christa. A karale Yesu Christa, ye ta garidna bo a maak, bo a fi'a calelum bo ƴut, bo a ret na croix la a xon, maaga refu Pâques ndigil ne, maaga Pâques a wegootu, maaga Pâques a reftu koy Pâques nen wiin we fop, ngir wiin we fa qooxoox den a mbaago mbatel no mbaɗ nen bakaad ne. Anda koy wiin we ga ndefin mbaɗ, wiin we mbaɗ nen bakaad ne, wiin mayu andiran te tax a Bible a lembe fop a mbakaada bo a ñak o ndam onqe Roog, a ñak maat ne Roog, a ñak arjana. Bakaad leŋ kut te Adama fi'u a raxela arjana. Wo koy o ɗeetlooxangan a paax, te ref a mi, te ref a wo, in way na pakaad podnum ya i ndimeena bo ndiik. Kon i soxla'a bakaad kene i mbi'na yo fop koy ga ndama in mbaɗ, ka dama in mbaɗ to a ɓisa in na saŋkaxala. Ndaa Pâques ne Yesu fa nqon fe Yesu fe moseerna o bakaad ten sutu a in no mbaɗ nen bakaad ne. Yesu Christa ten ref oxe andoona yee ka forta pakaad ken adna fe, yaam mosee bakaad. Roog koy a signer tookum a lembe oxu gimna no fo'oy le Yesu Christa, bakaad refkatee na wo, yaam o fo'oy le Yesu Christa ka rabdana pakaad ku refna to ka forta in no pakaad ku refna. Kaaga refu koy ke xa i nqottel no mbaɗ nen bakaad ne, ndoknel kam maat ne Roog. Kon ngiɓoor ne andoona yee te Pâques a jegu fa Yesu te refu yee Yesu refatu Pâques ne in, Yesu refu oxe a bateer in, Yesu refu oxe andoona yee te ref njigan ne in andoona yee te i mbatte no mbaɗ nen bakaad ne. Kon Yesu Christa kat joka njal. I pasteur, xaro refu koy ne andoona yee nene kercien a xelu o rofandit kene refna fête Pâques, manam ne ta xeluna o feetot? Yaam i nanga a faridanga, wiin we a sut xaalis mayu, a mbi dépense mayu, a njik tigo tig, a mbi'a puta magnu, weke sax a na ndeta, weke yer, weke mbi tigo tig. Namo ref koy na nene koy kercien oxe a xelu o rofandit o fête Pâques ole? I fête Pâques nene ne ta xelena o rofandit o mat eetu no xeeñ, eetu no xeeñ, yaam Roog ye ta garidna pour Pâques ne na Yesu Christa, xeeñ le te eetu no fi o laawol le wo ka roɗig, o laawole mi ka roɗig, o laawole in xa laawaxe in deno ndeɗu we andoona yee ga ndamel mbaɗ ne bakaad ne. Ku o kiin a fi'na xaye no paaxeer, no laawole wo ta dama. Kon boog kam o laawole in way ngelu eet in fa qonu o mbeete it ke andoona yee te refu Pâques, manam xeeñ le in ne ta nan xel na nan no Pâques te xelu o lalit ne ngel na o mbeetoot, manam fo o mbeƴekax. D'accord am fo o mbeƴekax, fo o ɗaay, fo fogin fo wiin we itam, fo ke andoona yee te refu itamo e dimle o pogof oxe andoona yee te o mat fog koy. E doon teen itam o laytin layit ka jofna no Yaal oxe Yeesu Christa. Lembano ye fi'kiro a put, xan o fi a put, ndaa no ke doole of a fodna. O Yaal oxe lembee o leŋ e pour o fi paak fok o ret rawik banque na, pour o fi paak fok wo fa xooxoodof o ret itam o waaɗ itam naak muum. Xa'a, lembee kaaga de. Ka ta lemb keñe fat nu ndofanan, ndofan koy te refu rek wetandooxin lalite vraiment bes feke bes maako na mi. Waaga roofan sax fo foofi, waaga roofan sax fo saaƴ, waaga roofan itam fo ke andoona yee te o jego rek, te o Yaal oxe te refu muudof, te o Yaal oxe te a coox'ong o ten na waxtu fum. Kon boog ken lema a nuun te refu yee wena mbi'an fo xaalis mbala wena mbi'an fo a yer, kaaga ga ande yo, yaam a yer sax ka fañtel kam a Bible ale. A Bible ale ka fañit a yer, ka fañit a yer bo way ka fañtin. A Bible ale ka ta lembe o ban mbaya fo biiñ, nang yo mbaya fo yiif tedu le, ka fañit way. Xu andoona yee koy yera bo way koy, ande a paax refatiro ke o Bible le layna. O ɗeetangaan a paax na galat ta laye ye yer saay we ndok ke yo na arjana. Kon kene a xeɗa waago joka in, parce que wiin mayu ga da mbooge ye yer we chrétien ke yo. In chrétien évangélique de xa i mbañtel kaaga a paax o paax, to a Bible le i dopa ku andoona yee ta Bible le layiran koy, in fa qooxoox in o mat xa i mbaasa tig nan naaga so top ke a Bible le a layna. Kon boog im bugo lay oxu refna waaga no feete, ndaa fo ke andoona yee te doole of a xatlu, yoon fo o ɗaay fogin fo wiin we, yoon fo jam fogin fo wiin we, refe koy o yaqa teen. O Yaal oxe xooye o leŋ pour ta yaq, ka xoyit wiin we ngir da mbetandoox ke ta fi'an na a den, so kaaga sax ka xel o ɗaayanoora in, kaaga dong a doya. Parce que i mbuga and itam ndax o feet Pâques o saso to chrétien ne, manam ka andoona yee waagirno ñak o fi'u, est ce que namo ta wattu saax laaga? Bo ndiik rek o ɗeetangaan a paax, a taɓra fo o ɗaamtole wo o xaana, yaam Pâques ka ref xele ref donc bes leŋ kam o xiid ole me ta refatna, yaam Yesu Christa ye taxoona ka lay fop a fadnooxa. Kon bes fu refna Pâques o xelu ref fa in, yaam bes fu refna bes o ɗaayo ta xelu ref. Yu i mbetandooxna rek faley fe no Yaal oxe fo ke ta fi'an na in rek na bes fene Pâques, i ngela mbaago mbelakinoox, to wona felakinooxa yaam a pi'a lene rek waxey fi'a Pâques. Pâques te refu andilu jaɓ ke o Yaal oxe fi'anonga na bes fe Yesu Christa a xonna a xontoox. Pâques fa nqon fo a qontax ale Yesu ta wetanda a in, to a qon fo a qontax ale Yesu Christa te ref yaakaar in no we na nqonka na Yesu, a nqon xana nqontoox fo ten a ndet na asamaan. Kon refe o sas, ndaa ka ref ka andoona yee itame wax dëgg a refanangang to o gimin, xano waago feete an bes fu refna, refe sax bes leŋ kam o xiid ole, ndaa bes fu refna. Namo chrétien a waru o refandit ke refna Pâques kam me andoona yee oxey genna fo we andoona yee ndefeeyo chrétien, gena fo wiin lakas wa mbogeena fo ten o ngim? Namo ta xelu o feetowat Pâques kam wiin waaga? Ne ta xelna feetoot Pâques te refu rek ten fa xooɗum ta yaajin kamum, a wet mbinum, so a doon ten itamo a lalit jam fe, a lalit o ɗaayole, a lalit itamo vraiment yaakaar ne ta jegna no Yaalo xeene andoona yee ten watun, a doon ten a xaajrin a waagangaan fo wiin we. Refe koy ta sasin na den itamo, ndaa ta xaajrin, yaam Yesu ka laye ndet yo nu yegni tig yegin mbaax ne. Kene ref yegin mbaax ne Yesu xona a xontoox, ndet yo nu yegni tikin bo no cat adna. Kon xaye o retanga fo gantanongof, wetandooxa bes fene, o jil bes leŋ kam o xiid ole wetandooxan, kon xelano waago xaajir fa den, xano xaajir fa den ñaamel, xano xaajir fa den a yer, ndaa xela xaajir fa den ke andoona yee te refu Pâques, ke Pâques a tekitna fo ke ta waagna o fi no ñoow no kiin. Yaam Pâques ten waagu ten, Pâques ten i muccu, na Pâques te in fa qoxood i njegtu yaakaar ciñ fa nqon, na Pâques te i njegtu a place na arjana, yaam Yesu fe andoona yee ten fadnu Pâques. Pâques ne in xay ten fa qoxoodum mosee bakaad, a xona a xontu. Kon kene kay wax dëgg Yàlla xu xonna buga xontu ret arjana, to koy na Pâques te Roog fa xooxoodum a fi'tu a ɗaxtu bakaad ne no kiin oxe. Kon o jeganga a Pâques geekooxin fañ o xaajir fo lakas we, kon wo fa xooxoodof kat ka ref kata comme nen ko siis, ndaa xaajiren fo wiin we, naga chrétien ne a xel no fi, xaajirin fo we andeer na, naga chrétien ne a xel o fi, yaam Roog a lembe xana laamtina in. Kon boog fat i mbi ke Roog a simna in, to jam a xupa na faak. Parce que i nanga a feet Pâques a fadidanga, wiin we a mbi ngalax. I mbug o an xaro ngalax a dawru fo Pâques, xaro waralu wiin we a mbi'a ngalax, mbaage mbi lakas, ndax ngalax rek o da mbi'a? I o ngalax onge ka faaxna yo pour mi in nen ga'tanuma, to xan leyonge ngalax onge ne ko ga'a refe saax ke fop ona mbi'a o ngalax. Ndigilo xaƴa itam no cosaanum e paak a cu'axo reeɗu a cu'axala andoona yee ka wetanda wiin we bes fe da nqelna o sutoox no mbaƭ ne den a ndeto comme te reɗ'u no tuleer oxe ne'eena Moïse. Ndaa oxe Yeesu Christa itam a cu'ax palakaana le ten te Yeesu Christa a fi'u. O ɗeetluwanga na paax ta layel ee na Bible ale na cu'ax a palakaana la ten Yeesu a janga o pot, a janga o kaas biiñ, a barke'in, a janga mburu, a barke'in, a cooɗin daalbe we ten pour ta mbetandootan o ten. Kon we koy andoona yee te refu Sénégal ka contextualiser el comme ne andoona yee naaga itamo o tubaab a layan, manam no mbaax in o na fi'aa tig sax mbala o jeganga o xew ko dala dal o fi a put. Xëy weeke koy andoona yee den ndefu fog catholique ke in a coos a mbi'ino to ga teene sax ka faaxna yo o ngalax da mbi'un o ngalax Sénégal dongo ta jegu koy a jega saax lakas ake andirano yo, ndaa pour bon saɗkand ke refna coloré ne in der itam in chrétien ke fo we ndefeerna chrétien itam mbetandoox teen itame e paak itam a jeg a put a jeg a cu'ax. Kon i mbaagano mbi ngir itamo ngoytin fog we in da yega in so nannoora den itame wax deg in way a mbeete a ka moƴna jeg solo pour in no ngim in. Ten taxu nene itam i mbi'a o ngalax cooɗa a den a jega cafa mayu kama Bible ale yu wiin we mbug'ina lay ka jofna na Roog ga mbi'oogu a put ga mbi'oogu a cu'ax. Yeesu Christa yit a bugna lay fo wiin we na paak sax fe ta xel'ina o fi ka xooy daalbe wa ten a ju'oox fa den bo ƴut a soog kan o fadin. Kon boog keke te fi'een na ngalax onqe kam beg teen kam jeg teen o ɗaay ton ga'ame Sénégal dong a jegu xaƴaam xana jeg sax wana laalkan to ka ref ka andoona yee a yoona fo ke a Bible ale a bugna. Wiin mayu we ngaritna no Yaal oxe a pexey itamo ñaamel nan nene a pexey itamo a cu'ax mbaat a put. I ndoora waxtaan le laya ine me cosaan Paak a xatna koy kaaga ka tekite Paak a xewooga a soɓ sax Yeesu gara fule koy ndax Yeesu garna o ten a feete'ooga Paak ndi feete'oogee Paak. Yeesu Christa ye ta garna na adna fe a fi'a meen xa qiid 600 fo xa qiid 600 ndaa no ke ba feɗna itam no xiid o leŋum no ñak o xiidum bo no xiid 600 laata ta commencer a calel ke ten ka fi'oogu Paak. Waagamo lay sax bo na xiid 600 fo dadkandeer ola ka fi'oogu Paak ne Moïse. Paak ne Moïse te reɗ'u xa ga da mbaroogu o mbaalo nqeene Roog o lay'u den fat nu mbetandooxan ndaa Roog itam ka lay'u ye no a ɓeer ne ten itamo no cosaanum no fa lay fe no Yaal oxe te ref no mbexan na ka lay'u na ɗingala Edene na ɗingala Arjana ye Adama fo Awa a mbakaadna ka lay'u a Awa ye xan o jeg o ɓiy o ngoor xan o ɓiyof a gar a dak itamo xoox le Seytaane ndaa xay Seytaane a ŋatin no faaɗ. Kaaga koy a tekit e Yeesu Roog a lay a yaaga wiin we fa qoox den sax ndef o fule yo na adna fe e Roog a laya ye ne ta ɗaxitka mbirum Seytaane ne Seytaane fa xooxum a xijlitka in Yeesu na gariidka ngir a watnin. Kon Yeesu Christa ye ta garna a fi'a fo wiin we bo wiin we nga'ee xeeke o kiin o ta dal o fi'a fa den a fi'a fa den ndaa ya waxtu um a fadna a adnoora den me ta refna Paak ne no paal ke a faga me ta refna koy Paak ndigil ne mi o kiin mbaal waage wat o kiin mbaal le ka reɗ'u misaal te tax'u ta wat wiin waana no mbaƭ ne no kiin oxe ndaa ye andoona yee te refu koy mbaƭ nen bakaad ne Yeesu dong doy'u a Roog ngir ta waago watin mbaƭ nene andoona yee te refu mbaƭ nen bakaad ne o kiin o xel'u xon yaam a Bible ka lay me ndabid bakaad te ref fa nqon kon fa nqon fe Yeesu refee njopir ka ref ka Roog a yuuɓ'ina yaam a and'u ye Yeesu Christa garanga bakaad ke so a doon teen a cooxtoxanga nen sadax naaga ka dal ka ref ka na forta bakaad bo faw so ten taxu Yeesu Christa ye ta xonna waag e yoq kam lanq ke comme bakaad e bakaad ke koy o muuro'una te tax ta xon ndaa no ndigil bakaad ke mbaag'iran o ndam ta xontu fa nqon waag'iran o geek ta xontu te taxu o ɗelem ola lembe waaw fa nqon ka fak le wo yaam maafa fop ndaa maafiro a Yeesu ye Yeesu xontuna fa nqon jegatee doole fa nqon a maafe yaam Yeesu ka ref o kiin so a maaf fa nqon kon wiin we xay no ngim den dong a mbaaga itam o njeg yaakaar so a ndoon teen a njeg a tipax so a njeg yaakaar o ngontoox o feet yaam oxa refna o kiin nena den refna Yeesu Christa a maafa fa nqon bo a xontu bo a ŋaayna asamaan. Kon boog waagaxoong o lembe koy Paak nene o ne'aane a jegna solo yo pour ino weeke andoona yee ino ndefu chrétien. Kaga taxu in long me Yeesu a fete oga a Paak, ndaa ita xonna na croix te refatu Paak in. Te tax i mbeete a ƭat no gonum. In way ngidmang a paax, Pasteur Jokel, no waxtaan le. Xan i ngaƴong o muuk to tagoor fo fogole gimu we. O fogole no gimu we, o ɗayo maak o te refu nami itam o reɗu fa nuun meeke, to gidma a nuun itam moona puudale no mbuda a in, ngeɗana a nuun jam, to itam leya nuun e sam Paak feke itam i maadin neke mbaan i mbodanel Yesu Christa fe xonna a xontoox, a duuf yaakaar fo jam fo o muc kam a qeeña ke nuun. Nu anda ye ne i mbaxtantuna, Paak ka jeg na solo yo, i leyana nuun mete sosootna, ndaa ke moƴna jeg solo xaye te refu ye sadax ke andoona ye maaga Paak a sosootu, sadax ne Yeesu xupun, sadax ken pangool ke, sadax ne Yeesu xupun, sadax ken wiin we a mbi'a, sadax ne Yeesu xupun. A fañaan bo kata lay sax na hébreu a lay me koy ye e ca sadax ke ye Yesu Christa a xonna bo a xontoox, Roog ka ta lebe sadax eetaan ke fop, sadax na Yeesu a ñufaan, sadax ne Yeesu tena ñoowata. Te taxu Yeesu refatu Paak in. In lemba andoona yee xaye a refanga ye koy buga a Yesu Christa te ref Paakof, kaaga ten tektu ye xan Yesu Christa a watnong no mbaɗ ne no bakaad ne, so a ɓisiidong koy kam maat ne Roog, yaam Paak ka tekit a bateer. Est ce que a buga watel na bakaad? O buganga watel na bakaad kon cooɗo o ñoow ole a Yeesu fe andoona yee te refu o Mumucil oxe, ten fe refna gariidna ngir a wat baka wiin we no bakaad, ten fe moseerna bakaad. Te taxu a xona a xontu, o xaay took asamaan, fop we andoona yee a ngimayo ten koy xan da njeg itam a asamaan, xan da jeg o ñoow o fagkeer ola. Xana nqon ndax xana nqontoox, to Yeesu numtuwiidanga diggante ne sax, xana jeg we nqonkeerna nga dal ka suptoox rek a ŋaay fo ten na asamaan. O nan o felu le xeene ka xelo yeglitel mu refna koy, maxey salana nuun jam no bes neke refna bes Paak, salana nuun itamo vraiment jam, ndax nuun fa qooxood nu mbaago andilu no faley feke nga'te na qoox nuun, ande o kiin oxe oxey no mbaɗ nen bakaad ne. Oxu bakaad na rek waxey no mbaɗ nen bakaad ne, soxla a o watel teen ndax o waago fogat koy na Roog. To xu bakaad na ka fi'e ko nanana saytaane ne nanantoona a saytaane koy, o saytaane refata o maadof. Ndaa koy o jaɓanga a Yesu Christa, xana forit tigaga, so wo fa xooxof o refat oxe andoona yee ko fogat no maat ne Roog.